Bêjin ke Qesedê ew ke Mesedê ew ke tecrûbî ke îdara zetê ew rêveroyê xweser niha hemla dest pê kirî didî sewan cewsîse ew didî xeleyê î DAIŞ î î î ne em yanî sewan hol bê ew Hesek bê ew menatiqê dibê ew Raqqa bê mesela. Em dibînin çawa Tirkî bil esasen îtîmad kir tema Tirkî ne bes mewduê qol eskerî û tehdîdatî şev bi şekil yewmî Erdogan derdixe yanî na em karin bijin ke ezra Tirkiye pir dirêj e û dest xwe pir dirêj e di mewduê qol naime ew herb nexweşî herb xasa em bêjin şerê taybetî yanî şerê bi taybetî riye riya casîsa tên lîskandin riya elamê riya îşaata riya Vê mewduê tehcîr ew hicra em em dibêjin çawa tehcîr dibe çima li eno li eno gel vê mantiqê dayman bi tirs ciyan dike heyatê xwe yanî ne eno derekê musteqer e meselan û em jî dibînin eno di zerfekê de ne zerfeke gelekê çetin ew zehmet e yanî xasan tesîratê îqtîsad û herbî Rûsya û Ukranya û mewduê تضخم الاقتصادي العالمي مثلا منطقي مثلا غلي او ارتفاع اسعار مثلا موارد طاقه بترول بشكل اساسي منطقيه بر تاثير كري وخاصه جمع فادي نوعا ما تاثيرات خا گل بشكل اساسي وتركي جي فات استغلال لك ترويج اشاعات ترويج لك بر حرب خاصه استهدافات ايه سواء طيران مسير او درون او ب عبر خلايا اي اي نايم سواء هولبي او حسكه بحكم السياسي وبحكم التاريخ امن بين تقارب حكومه السوريه او حكومات السوريه والتركي تقريبا اهدافي وان مشتركه يعني اي مشروع مشروع كردا دعم كده منطقيه ده سواء النظام الايراني بي او النظام السوري بي او النظام التركي بي ناغزن و مشروع بسركبه چمال انه هر دولته هر دولته تهديد دكي او حسب وان بلجن يعني شيء طبيعي عم بين النظام السوري وفكري نظام البعث مثلا وفكري اردوغان بقي هاف انه محاربه في مشروع مش مشروع الاداره الذاتيه شمال شرق سوريا. ريفربرا خسر كتجربه منطقه شي منطقه الشرق الاوسط اصلا تها فوضى. و تجربه شي تجربه تقريبا يعني نموذجي بو ديمقراطي بو وحقوق اهتمام دكرن بديمقراطي اهتمام دكرن ديمقراطي احترام دكرن اقليات مثلا احترام دكرن اديان احترام دكرن مثلا المراه دوري خوب ليست يعني افا مشروعا نغز و نموذج بكرر او مناطق واندا و مشاريع وان خراب دك او دغازن ضد في فكره بسكنه و اسباب تقارب مسألة هجمات وتهديدات التركي وسر ايريشي تركي المنطقي ما طبعا ام قانون بيجن واتشتنا انا نونا يعني مستمرة ام قانون بيجن واتشكي بي تشكي اعتيادي يعني منطقي و وقال لي ماجي زاني نتشكي ني ني انه هجمات التركي سر منطقي هين زيادة بيجي وني برترجي يعني تاريخيا ام تشكي فقرن تركي ك ك كمشروع مشروعي اي مشروع دست كردا كافي او تشيبه او تركي ناغازي ضمن منطقه مشروع كردي في منطقه تشيبه طبعا بيش تقول ام قانون بيجي دست بيكي انه الصراع العالمي الصراع العالمي صراع الانظمه العالميه بيجن او سيستم عالمي كي وري جوهراندنا يعني فاتش نا تشكي خفي يعني هو بيجن يعني ملامح حرب العالميه الثالثه يعني او حرب دنيف الدول تشيد بي يعني وهم بيجن كامريكا وكروسيا وكالصين والدول مثلا شتو يعني صراعات ارتوان ده هنا نه بس منطقي ما الثانية ده منطقي الشرق الاوسط ده كانوا بيجن شرق اوروبا ده هي كانوا بيجن ده حتى منطقة الباسيفيكي هي حتى منطقة تايوان الصينجي هي أي منطقة هي كيف ملامح إيه إيه النظام العالمي الجديد أو السيستم العالمي كي إظهار به بس ولكن كيتشا كاسك فيتش النظامي بحكم صراعات أم فكرنا في منطقة كتركيا وكإيران جي أم بيجن إنه منطقة ده جوا ظروف إيه الفوضى العالمية أم بيجن استفادة بينن بمشاريع خا دمشقيين أم قانون بيجن مشاريع تركيا في منطقة تحديدا تشنا وفانا اي اي معلن اي خفيجي ام قانون تشكي نوع نوع ما تشكي توقعات دين يعني اي معلن بشكل اساسي. Ew dixwaze eyê meşrû di hudûdê wî qulbe de ke meşerîa kurdiyê bê meselen ke ke de'm li demokratiyê bê çênebe. Çima li'enno va tiştana mantiqê wî yê qulbe şerqî tehdîd dike enno ew jî his qewmî ew his wetenî nêv kurda de çêbê bi'tîbar tesîr dike ser Bên qosên emnî wan li qewmê ew min emnê tirk li qewmê. Van taban muberrer e yanî em dibêjin çawa hecamatê xwe zêde dike ser şimal şerq Sûriyê bakur şerqê Sûrî û Kurdistan Iraq jî wê derê jî û îktîfa nabe dixwaze Lîwa Iskenderon heta heta Mûsilê heta Hudûdê Îran vê vê memerê de gişkî bi yek ke û dest xwe bi ser dê. Taban bi îtîmad ser çi ser zirûfê duwelî me got û ser îstîfadî wî bên siraatê î ê ortî duwelî mezin yanî. Ew dixwaze ji ji Rûsyê îstîfade bibîne, dixwaze ji Amerîka îstîfade bibîne. Û mişkile ev de cem tenê eno îstiqlal. Ew el eqlîye el eqlîye el îxwanîye. التركية إيه حكومات حكومة العدالة والتنمية قائم سر استغلال الفرص وانتهازها يعني جيرا نم هم كقوانين دولي ام زانن انه جاكي حكومة تركيا تشيبي حارة ريهيرو دبيس شرادة 1924 يعني حتى ريهيرو حيش خضراء تركيا قانون دولي انتهاك كري وفي فترة تاليجي يعني بعد حكومة العدالة والتنمية هذا حكم Em dibînin eno pir guh nade qanûn duwelî û hûn jî dibînin çawa çito avê Ferêt îhtîkar dike û hiciz dike û cem teqrîben 12 milyon însan sewan Sûrî û Iraq ji avê mehrûm dibînin û tesîr dibin. Em vegerin em bêjin memer ew korîdor ji Iskenderan ji avê Mutewessit ji Behra Mutewessit heta Bakur qulbe Bakur şerqê Sûrî heta şemel Iraq heta hudûdê Îran hedefê xwe pir muhim hê em dibînin badî sira Rûsî Ukranî çêbû sira Rûsî Ukranî hîşt mantiqî ew menatiq ew taqa xasen gaz gaz Rûsye bisekine tedefuq bisekine ew nege Ewropa. Berê du rê hebûn, rêya ke Holanda Elmanya an terîqê bi Rûsye diçû û bi Rûsye teban û xetê dî jî xetê Romanya û Kroatya û Îtalya. Vê her xeta nasekîne. Xetê sisya î şexal e. Î gazê Rûsye digê Ewropa an terîqê Tirkî ji Behr el Eswed e digê bi Tirkî û Tirkî jî digîne Ewropa ew jî Tirkî ke wasît dîlîzê ortê Ewropa û ortê Rûsye. Tirkî dixwaze mantîqak bê. Ji wanî erzantir bê, teklîfê xwe tune bê, teban manatiq şemal şerq Sûriye hê, dest xwe ser dê, bi an terîqê mewasîqê beynê ortê wê û nîzamê Sûrî, nîzamê Sûrî em dizanin di 98 de îtîfaqiyet Adana.